Gargantual, ba, oa den a goste, a goste al legnoù amañ, Purga, bon, hein. Hag ur wech e oa bet non ya le Baramour, koste Karnag du-hont. Pell zo aboe, hein. Ba ya, me oa TGV ebet, an itremen, mais Gregam-Tual, Gregam-Tual oa pikol mell-dan, maleurus. Ha moian a veze don, ba, pas an ihed moñse a bennoù bras hag bihan eo a-dreuz ar vro. Oh, oa ket bet sur oa ket bet div vunutenn war evit Karnag. Ha ya er mor. Ma ya, met ken bras e oe. Kaer en doe monet ha monet ha monet ha monet war ar mor. Ben, atav e kave douar da bozañ dreid an nor. A-benn ar fin, ma j'ai un chouer ifounet oa deur betek amañ. Oui, oui, din turel d'ur Gerveur déjà. Oh, la rayon y'en vonet din tro. Chouer. Ah, il c'est pas un deur, oui, dra-se zo chuius, hein. Ah, bah, sur a-wel, sur a-wel. Hag se arrive en dro, bord ar mor, ben zo e sab forcément da ar bord ar mor, quoi. Boum, boum, boum. Me lammet divotaou. Ya, ket da gober de monet bar ar mor, me lammet divotaou, quoi. Ha yo kome, oui, oui, sap a mein itre viziad tre, quoi. Ha yo da, E jen itre, docteur naturel. Ha setu penaos emañ savet ar menhiri. Ya, ya. Bez zo tud hag a lâr konnerioù, néolithique ha moi petra. Ma lagad, ya. E ober war greg an tu all, atav, e oe de, ba, de pesketañ an taol-mañ. Pe de, gar, de glask krugach kentoc'h e gwar an Intel. Hag aze oe izel ar mor, ha eñ wele tout an dud e cher ar meskl hag penaos bigorned ha tout an traoù-se. Oh, eñ ne goude ivez a bark. Mais malheureusement, il oe ur pikol din. Hag oe dibouez forcément. Oi, boutik, oh, hanteriñ, e gof kar amañ bar ar vouilhenn. Mais don ne oe forcément an dud a n'hellent ket mont ken pell-se. Ha on commence da serrañ ar purgorve ivez. Hag en un taol, ben, ur mor e teune din dro, quoi. Ha tout a rae huchal, tout e huchal, gant deiz, diwallet, diwallet ar mor. Il avait foutu de wallet gant dra-se. Boe arriv ivez ivez ar mor, oa tu war arriv an deur betek e zaoulin. Bon, cher de doe ar peur don, sur war Allez, là, yon marlidein monet de vir an bon, marlidein a chap d'ar gir. Et oui, donc, igual penaos emañ, bar ar vouilhenn se. Hag e term a cheche a un tret, an tret rel ar gargarel eo war don an don e bar ar vouilhenn. A-benn evit, e toa tele un tret, quoi. N'arrête bar ar vouilhenn et tout. Ah non, de du, là, penaos e remet bon Ha yon zelle tro tro don. Ha nou to leus dwelet ar ar ur le oa un tammig palitchoc'h. Ur pikol mell derwenn, me yon, ur chouch derv, monsieur, morse, qu'un term sa dao. Ha yo eta ach den ivrec'h, tapet en derwenn en e zorn. Hein? Añsi gober an dra-se? Ben, je forez, tapet un derwenn e-barzh. Chomp! Malartoui ya, mais diwriennet un derwenn, kaset un derwenn gantañ. Tapet un derwenn arall. Chomp! Savet un derwenn en-dro. Koc'h, là, penaos j'avais mis amañ. En un taol, eo oet da gwelet tour Santez-Anna. Oh, amañ e travail. Ha da astenn e vrec'h, astenn, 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 astenn e vrec'h. Ha jo, e gwernintel, am chomet gwelet. Astenn e vrec'h, astenn e vrec'h. Ha benn ar fin eus gellet tapout tour Santez-Anna bar pleg e vrec'h. Chauf! N'eus dit denet er maez hag ar stêr. Ha bon, c'est pas tête qui vient trou. Ça prétend, hein? Ah, ya. Hag ur wec'h war, oe atav e folle dre ar vro amañ, oe kreiz an hañv oe. Poug an amzer, tomm maleurus. Ha deiz siet deomp. Siet ha men e me da dorel ma siet. Arru e bord penaos ar wer aze e brec'h, uheloc'h a vez da Melin Treurous. Ah, Hag eñ wele lintr ruz aze. Oh, la amañ zo deur divet. Je voulais t'avouer ar isolin a commencé haleñ an deur. Kerduer doe halet skardal lin. Tu tapet deur met a bar. Ah, la rien va tourner, mais si c'est un moment. Non, t'es cul! Krabot! Vous en avez krabot, non? L'odeur, mais l'eau n'est pas jamais. Krabot! Mais ja, hein, krabot! Meliner court. Mais Dieu, meliner rouge. François! Oh, François! François! Ah, mais Petrazoul, Petrazoul, we skarden lin. Oh, ja, mais ah ja, la meneer, dat is zo brav Mais penaos je mi pour m'en m'en Penaos je mi m'en Ah non, oui, tu oui, là, mais tout d'abord, ils ont zo chaleur meneer, gedé m'en gedé des bouts deur, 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 petraman. Bon, bon, bon. Oui, lorsqu'on te trouve dans une Troy du kein. Prêt! La prêt! Troy du kein! Mais prêt, il bien. Krabot dans ma change, rien son là, oui, caillou ça! Bonjour, oui, voilà. Surtout pas voir pas les dans le frit, après arriver par peine. Vous êtes prêt par peine, on va rideau, hein? Bon. Ah bon, oui, un arrêt. Dichen ur pont. Wat je brengen de binnen, dat is waar een pont. Dichen de dir pont. A fredje di war een lin. Malartou. L'ordre lin dortu. Hag ur ro di troi mika maka mika maka mika maka mika maka mika maka mika maka. Ah ja, fiscal en trouw. Ja. Mais paysan tête, Saint-Gall a tout de dans Ou de predouier i bord bord wer. Forcément, hein. Ah ouais, mais casse de de heures à 10 heures. Ah, zo doit essayer d'aller du deux, doit y deux, forcément. Hag an lun goude po e arrive du ar an marat in alre, mouezet a ronat se. Get a menen in alre. Oh, la realris. Na bravo eo a genor a tchel. A monen melen, mo se jamais ket melen. Ah ba ya leur ide, oh ba, yo mai de prene a monen genor. Ah ouais, bet prene tout a monen gete. Tout a monen melen. Ah, je tu oui hag zo machile a oaze. Oui, ja, ma je remerchet, mais alris. Tu den alri. Lies mat ou des face au melen. Sur quoi lies une raison de benek? Devait changer ma raison, tu sais. Ah bah ja, ah bah ja. Mais comme da aventurier aux arrive get tam gregam tu vois, c'est comme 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 Roger la vedain pendant je yo legenain ma ouien pendant web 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 gwed lan kraneg quoi. Len kraneg kentoc'h. Len kraneg. Len kraneg zo koste ar ren ba koste mendon dion quoi, an turel dion. Ja, ba ja, Ronan oui ma di ma bechom ma ze pesketa di len, enfin bon, non, ya li len vouien quoi di. Mais bon. Ja, ba len kraneg, ouais, je mets vouien belle fine hein. Champignon veze kaout mais bon ja, censé de ba on il faut les quoi ben des Rwandon Rwanda oui well Dichen der pont de bon fred de bar bon ça ouais ça va de l'entraîneur une on noire un dra war une on avait d'acheter au Marseille que comme d'aventurioso arrive gam tu al et oui verbe di sevel ilis antezana oui well ilis antezana tout de dans là où ils ont même ma rue paillant de tout à peu près mais bon ils ont oui de sorte maintenant hag ben ni lycée zo sauver de ja triver gant de 88 un dra baneg mo se bar blé c'est quoi hag a mein vein get ur evit sevel a vein veze digaset da vo alors que forcément de Thierry Roñsed doc'hte, peotramant ijon, peotramant bon, tout se, hein. Hag chartizion, kalz an anv forcément. Hag lâret an dra-se deoc'h, c'est moderne de comprendre acheter des histoires. Oe war un deuer mo se kreiz an anv pout bras an amzer hag tomm, quoi. Hag oe gargam tual i fale dre ar mezeù hag oh la rion, po de chemu a vonet, quoi. Allez, yon de d'ober un tamm chouk bar ar fougel amañ. Hag ar lec'h, ba, ma yay pelloc'h. Ha yon eta kavet oe koste, koste hani aze kodeou lan, kodeou lanvoz, bihui lanvoz, quoi. Bihui aze zo grapen, quoi, hein, vonet. Hag un imdolet bar ar fougel, hag forcément, commence tortue de ziroc'hal par ma hele. Digo frank a frank ivek de ton, hein. Nec'h la monchet. Nec'h la monchet. Nec'h la monchet. Oh, dam pa, go, yo, boche, boche, kriwar! Oh, yo, nitra! Nitra, nitra. War! Oh, la rechartizan, oui, tonet aze, about. Oh, la reine, glaouetchet, glaouetchet. Petra la reine, arel, monsieur Claouet. Oh, la durut zo sur moi, ar d'an père, durut zo ton. Ah, ya, la reine, claouet meus bon la reine aniketon. Oh, yo, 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 m'enlever kaout une toul bedek din bouteille a bar a-raok ma strako traoù, quoi, abat. Ya, la reine, mais ar mont, je tout le bet, diou, la reine, Welit ket ur groc'h zo aze e bord an hent là. Mo ket james gwelet ur groñser o. Ur groc'h oe forzh mat. Beg gargantua. Hey! Votet an anv e Paris-Vec, digor-kaer. Oet an anv Chartizian, Roñsed, Kar, ha Karadmein, ar Ridet, Dichenet, betek ar Gouien. Hag Ba, aze e oen, oh la unan, ti wele amañ, tiens, mais tu te nitra. Ya, la reine, allume ur goulev. Oui, t'as allume ur goulev, il bar, il bar, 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 ar ouien, quoi. Là, de goulev, forcément. Oh là, bon, ah, ouais, zo soir, hein. Bon, tiens, dam, dam, dam pelor, dam pelor, dam pelor. Hey, poussé d'un an. On arrive, forcément, on est tous les coups. Soñj eta ar reboursañ, ar reboursañ un taol, AV, Karadmein, Chartizion. Ha ne voe ket dihunet evit kement-se. Attends, attends. Mais bihan a oa memes tra, e oa oa tud ar re all, n'o doa ket komprenet petra oa arriv. Hag, ba, Me, 'moa ket komprenet kennebeut, a-raok ma oa bet un den da gontañ din an istoer-se, un den hag a zo sur-walc'h marv gwerso bras bremañ, ker ya, marse zo tost mat de tost mat da 40 vloaz, n'eus kontet un istoer din, un den oa log-mare un hini ketañ, 'meus klevet komz a Gargantual, Ker un turell de Landivant Gargantua zo kollet d'un Louis Pendant. Setu.